Ríorníl ma anamir ach rinne mé dearmid me héanaar ach tá se Harfa táhachtach agus éon tíim leis an lasú agus mar a dúirt a cantor an sin gnácleachta tá I gceistí ná rire agus ma haithí héanaí gáile sa cór le carrach. Shred hí factus olmhór an talamh chuna cinú go rá rochtain pobl na gáileheh na cruníthe. Agus thug sé an túfás ama ach faoi dhearra dhéal an chóras agus níor hit an dain as sa chéile. Faríor hí rúla búla I heabháin agus an sin thuí an cór le carrach siar agus tá cnílacha I gceist inis faríor ach go teoracúil tá siad in ansúlaiste agus freistal an grinú. Agus ceapam gur athrú dearfach a bhí an ag an nám mar daibríimiid mar córlóirí I meallach a bhád níos múnse agus bhí oscailteachtaí gceist agus tréarcacht. So ceapam gur rud bunúsach níl mór an I gceist ach crinú a bháin sa bhí go méid rochtain ag an pobl agus ag na man conversáide. Agus ceapam gúilte sin Harfa táhachtach don córas déan lechas I ná rire go méid daoine páirte go háirid sa damhnatá agan go méid deis ag an pobl brenn. Tá Bhille seo ag tuairt an tábhachán a reis chun an déan lechas a ása agus téan an lasú seo leis an athrú sin go méid rochtain an bobbal. Is ní dóilm go mbeidh aon duine I gcuine na hathruí seo. Gur maigad. Thank you, Minister. Gur maigad na chuile agus bigus rús go dtíana theachtaí ach de Thomas Údarás go dtíana acu céine bord stáis agus Údarás agus tuigim an puinte an teachta study faoin na cuiste an seo go mbeidh an andal go dtí session a privadocht a bhíon teachta me ginine géirí áit nachrá Cameron áit go raibh daoine tótha nachrá poblian agus I mé ceappa an rá agus tá an commission sa tíochain Oireachtas ní réon cameras an na tíochas na cruú sin tá me ceappa agus ní ceapan agus beidir go mbeidh sé níos fearr go mbeidh tar éis an example a bhí ag an teachta go dtíine ní ceapan bhfuil camera ag an cuiste go nóantaí. Beidir gur déanann sé bhád níos fearr athraí go dtíine na cuiste sin. Ní méid maga ach bhí an léironn sé go bhfuil nuair atá cuiste feibli an agus tá go nó privateach na phlé ní le camera an. Agus mariaal ar cuasaí Údarás tá an ceartart gur bhfuil cuasaí fiontar an, cuasaí trodála, cuasaí le cólachtaí, cuasaí an privachta faoi cólachtaí go bhfuil géirí deontasaí gur cheart go mar sin privachtacht. Agus sin an fáis bord rialtas rialachas é bord an Údarás tá sé freigracht agus a cinntiú nó bhfuil agraicht a réit mar is í chuir a taobh manaiste airgeadais ach ní dána agus murnach eile a bhain le cólachtaí stáis. Tuigeann agus aontainn go gachtaína gur obair fear hábhaach é agus len cuid obair sin aontainn an é dhéon sin a dhéanamh ó cór Camraí nó go fhaiblií. Chun a bheith freigraíocht tá sé tábhacht ar thaobhgá an phobal agus gur méid deise an pobl a chuid mintú a bhrú chun cinn. Tá sé gceist ag na lasú reachtaíochta seo go múlú gach cuiste reganach le grúpaí pleanála teanga ina regan Gaeltachta. Agus go tóirí cuistí reganach tóiriste Údarás tar éis gach crunú a cuidú leis Údarás na cuid oibre. Labhairt sin nascaid ar phobal na Gaeltachta agus Údarás na Gaeltachta. Agus tá sin an tábhacht agus tá sásta breanú ar an písa sin chun láidir ar chur sin. Agus tásúla agam gur cinnte an chur chuige nuail maidir le ceap an bord mar aon leis an bhartain nó bhaine leis na cuistí reganna ionaíocht iomlán déanlathe agus ranfartaí iomlán na phobal Gaeltachta I cuasaí a bhaine leis an Údarás. So mar sin agus tá sé Tharbheith tábhacht agus sanna cosú le broken record agus déanam leisciúil faoi sin ach sé tábhacht gur bord stáis agus Údarás é. Agus mariaal ar obair an bord stáit agus mariaal ar an obair tábhachtach agus obair specific an bord stáit sin
sin an fáil níimiid ná ghlacha leis na lasú.